Ok, nyob zoo na yom, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Xws li hais tias qhov nej pom ntawm no yog ib cov tshuaj ntsuab tshuaj txiv neej muaj zog uas pab rau cov txiv neej uas lub zog ntau lossis yus tsis muaj zog nrog yus tus txij tus nkawm pw, lossis yus pw tau tsis ntev lossis uas ua rau tsheej as thiv tsheej hli tej yus nrog yus tus txij tus nkawm pw tau ib zaug tej xwb no ces tus tshuaj no yog ib tug yuav pab los rau sab no na yom. Peb hu tias tshuaj txiv neej muaj zog los yog tshuaj tawv ntsuj no yom. Tab sis mas uas tus no tsis yog ib tug tshuaj uas npas khav es yuav los quab yuam kom yus muaj zog ib pliag ib pliag tej xwb, tab sis nws yog ib tug yuav mus kho, yog ib tug tshuaj ntsuab uas zoo zoo tshaj plaws uas nws tsim los ntawm cov cag mab cag ntoo lossis los rau ntawm tus ntses hiav txwv thiab tus qwj pliag deg hiav txwv, thiab los rau ntawm cov khelos, los rau ntawm cov cuaj yam tshuaj ntsuab uas zoo zoo tshaj plaws xwb na yom. Ces nws yuav lub sij hawm koj haus mus lawm no ces nws yuav mus pab kho rau kom yus tej qog tej muaj zog los kom yus tej xeus tej muaj zog, kom yus tej leeg tej muaj zog thiab kho rau yus cov nab xwb cov kua txiv neej ntawd kom nws ntau tuaj kom nws tawm muaj zog. Ces xws li hais tias qhov nej pom ntawm no yog 10 hnab na, 10 hnab uas 10 pob 10 xub uas kuv tab tom npaj yuav xa mus rau ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Amelikas tim ub na yom. Nws kuj muaj npa nham txog tias nrog tus txij tus nkawm pw tsis tau li siab xav thiab ua rau tus txij tus nkawm tsis tshua xav sawv los ua tshais rau noj, los yog ua rau tus poj niam tsis tshua zoo siab tej no ces nws thiaj li xav yuav li 10 pob no coj mus pab rau nws tus kheej no na yom. Ces kuv tab tom npaj 10 hnab yuav los xa mus xa no tab sis los ntsib nej me ntsis li no rau uas thaij rau nej saib tias kuv tab tom yuav tawm mus xa 10 pob no na. Ces yog leej twg ho muaj teeb meem txog ntawm hais tias ua rau yus lub zog txiv neej ntau es yus laus tuaj ua rau yus cia li zog ntau mus npej tham mab xaj lawm xwb no los txhob ua siab deb, los nrog kuv haus tus tshuaj txiv neej ntawm no. Ho yog leej twg ho tias ua yus nyob rau lub teb chaws uas noj zaub mov muaj xam phib xam khe mis tas li ua rau yus lub zog txiv neej cia li uas tsis tuaj lawm no los txhob ua siab deb yom. Tus tshuaj no ib tug yuav pab tau rau qhov no thiab. Ho yog leej twg ho muaj mob muaj nkeeg tej es ua rau yus zoo los yus cia li tsis muaj zog nrog poj niam pw li lawm no los tus tshuaj no yog ib tug pab tau zoo rau qhov no na. Ces uas los qhia nej me ntsis li no tias kuv tab tom npaj tau 10 xub ntawm no tab tom yuav tawm mus xa rau tus txiv ntxawm ntawd yom. Ces yog leej twg muaj teeb meem li no thiab no los nej txhob ua siab deb na. Kuv coj nej mus saib ti ti tias tus tshuaj no yog ib tug zoo li cas yom. Ntawm no yog ib co tshuaj ntsuab zoo zoo, xws tias nej pom tus ntses hiav txwv, tus qwj pliag deg dawb dawb, thiab tshuav ob peb yam los muaj plooj muaj ploj rau sab tod lawm yom, ces tsis tau pom. Yog leej twg ho muaj npa nham li no tus no pab tau zoo thib ib tshaj plaws na. Ces uas kuv los ntsib nej me ntsis li no xwb.